Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintiduus de su duemilla e dexiotu. Salude a totus, beni benius a Corrias de Fogu e su programma nou de RTS, Radio Televisione Sarda, po chistionai de is argumentus de su mundu de oi, s'atualidadi, sa modernidadi, totu su chi sutzedit in su mundu de oi. Deu seu Ivo Murgia, ma no ap'essi a solu, ap'essi beni acumpangiau dònnia puntada de dus ospitis, unu in istudiu e unu collegau. In istudiu ci tengu a Veronica, atzei, beni benia. Grazie. Beni benia, a s'atra parti de su schermu collegau di atesu meda, agoa gei si naraus totu, s'amigu Frisco Aresti, beni beniu Frisco. Saludi, saludi, saludi a tui. No sceti seus in su setantanoi de su digitali, ma seus finas in Facebook de RTS, Facebook de Eia TV, YouTube de Eia TV e ci teneus su numeru puru, numeru de WhatsApp, duncas si podeis iscriri, si mandais messaggius, domandas, saludus, totu su chi 'oleis, ddu ligeus, nd'arrexonaus e ndi chistionaus. Depu fai una cosa bellixedda imoi, su zodiacu. Mi depis nai, Veronica, candu ses nascia? Deu seu nascia su dexi de su mes'e idas. Mes'e idas, de custu libru ndi ddu ciapu, Personology, no ddu sciu chi ddu connosciast. No, mai biu. Est unu brochettu, ddu bis, est mannu mannu. Ti ligiu sceti is consillus poita su profilu est longu, est in italianu, tocat a ddu tradusi puru de pressi de pressi. Is consillus funt custus. No ti depis no ti depis isolai de su mundu. Depis aguantai is cuntatus cun is atrus. Depis sighiri a tenni fidi in sa genti cumenti dda tenis in Deus e in sa natura. Ddu sciis ita est sa natura? Certu, totu su chi portaus a furriu a furriu. Eia, cussu puru. No depis timi di essi arrefudada e chi serbit depis cumbati po essi iscutada. T'ascutant a tui? Eh, fatu fatu gei m'ascutant. Anda beni. Moi tocat a tui Frisco, ti depu fai, ti depu fai su profilu a tui puru. Candu ses nasciu? Su quindixi de maju. Quindixi de maju, is consillus po tui, poni in menti però, eh. Eh, certu. No fetzast cumenti scis fai tui. Poni in menti. No, no, toca, gei ti pongio a menti. Duncas, eh, candu as acabau sa preparatzioni cosa tua e ses prontu, ti depis lanciai. Cumprendiu? Eh. Teneis arrexoni a essi arrespunsabilis, ma tocat a essi prus ativus po mandai ainnantis is arrexonis de bosatrus. Cumprendiu? No ti ndi depis scaresci mai de s'acapiu tra s'amori e su spiritu e depis imparai a cumpartiri, a cundividi sa vida tua cun is atrus e tocat a ddus lassai intrai in su mundu de tui. Cumprendiu? Est totu cosa seria custa. Est una cosa seria, spirituali e personology, ti dd'apu nau. Eh, Prima de incumentzai a arrexonai de s'argumentu di oi, non si ddu scoviu deu, ma si fatzu biri una clip chi s'at fatu Nicola Anardu. E cussu s'at a scoviai s'argumentu di oi. Si nau giai chi est un'argumentu chi a mei mi speddiat meda, eh. Moi si castiaus sa clip, andeus a biri chi est pronta. Toca ddoi. Eh, bagamundus, deu femu badda badda baddendi cun custa musichedda che mi praxit. Sa musichedda mi praxit a viaggiai. Oi depeus chistionai de viaggius, Frisco, Veronica, depeus chistionai de viaggiu. Friscu, incumentzu da Veronica chi est acanta a mia, po comodidadi, però giai ti nci pongu in mesu a tui puru, eh, chi depis intervenni chistiona, tranquillu, non ti pongast problemas. Deu su video no dd'apu biu ma si creu a osatrus, eh. Ah, eh, intzandus, dai, ti ddu torras a castiai in YouTube, tantu abarrat totu arregistrau, no est perdiu nudda, abarra tranquillu. Veronica, deu ti connosciu tant'annus, seus amigus e collegas e totu cantu, però po chini non ti connoscit, duas dus fueddus de chini ses, de aundi ses, is annus, chi bolis iscoviai, E ita ses fendi in sa vida? Mi nant Veronica, tengiu corantases annus, oh. bivu in Turri e fatzu sa maista a scola. De ita? Cali materia tenis? Ingresu. Ah, non ses maista de sardu intzandus? No, ma apu fatu sa maista sardu puru. As fatu sa maista de sardu puru. Fai una cosa, setzidì, ponidi comoda. No, custa cadira non mi praxit, ti praxit? Strantaxu. Nosu seus strantaxu poita s'ant nau ca est de moda diaici, ca ses prus allirgu, prus biatzu, chi ses setziu ti nci dromis. Intzandus abarraus strantaxu, toca. Deu t'apu tzerriau poita, a parti ca ses maista 'e iscola, chistionas unu bellu sardu, custa est una bella cosa, brava, cumenti dd'as imparau? Si ses de una bidda pitichedda est facili, prus facili, pentzu. Dd'apu imparau in domu, da babbu e da mama, da is ajajus mius. Però ses titulada puru poita as fatu master post laurea. De linguistica sarda cun sa bonanima de Blascu. Eh, quindixi annus fait incapas, eh, incapas da prus puru. Ci passat s'ora, ci passat s'ora, però tui ses una grandu viaggiadora puru. Intzandus sa primu domanda, una cosa chi mi dda faint a mei puru custa domanda, poita chi ti ponis a viaggiai su dinai chi ti traballas sudau, traballendi ti ddu spendis viaggendi e no po ti comporai, ita ndi sciu, una televisioni de milli eurus, Tu ti compras unu billetu de s'aparecchiu. Deu mi compru unu billetu de s'aparecchiu poita ca sa televisioni prima o poi si segat. Ah, ddu bis. E invece su chi spendis po andai in viaggiu t'abarrat totu sa vida, is arragodus, is esperienzas, su chi bis, su chi fais, cussu no ti dd'as a scaresci mai. Su dinai in viaggius est cussu spendiu mellus. A mei ddu scis ita mi nant? Ma poita no ti compras una cosa ca candu ndi torras de su viaggiu non t'abarrat nudda? Propriu su chi ses narendi tui. Invecis tui naras, m'abarrat unu sciacu mannu 'e cosa aintru de esperientzias, de imparus, de ita totu as visitau, ita totu as biu in su mundu? In Europa logus meda, apu biu Francia, Germania, Svizzera, Austria, Slovacchia, Regno Unito praticamente Custa totu, Europa. custa Europa. Fora di Europa seu andada in Africa duas bortas, in Kenya, a Zanzibar e eh, in No Tanzania. pistis meda meda in sa mesa. Eh, e poi in Asia seu andada in Giappone duas bortas. Giappone duas bortas? Giappone duas bortas. Ah, curiosu, poita ddui ses torrada? Poita sa prima 'orta seus andaus in su mese 'e mratzu, tra mratzu e obribi, candu funt is matas de ceresia froridas. Ah, fioritura di ciliegi. Ciliegi e sì, sì, custa andat meda. Custa andat meda. Poi però as nau, seus andaus. Seus andaus. Cun chini fiasta, podis scoviai? Certu ca potzu scoviai, eh, fui cun cuatru amigus. Ah, cuatru a cuatru sì, is amigus. Sì, eh, dus fuant giai andaus, ah. eh, tres amigus, su de cuatru fui eo. Ah, eh, doppia coppia festis? Doppia coppia ah. faus, eia. E is atrus dus fuant giai andaus, nosu no fuaus andaus mai. E poita seus torraus, eh, seus sì, torraus so, eh, s'annu infatu, poita ca eh, sa, sa prima 'orta chi seus andaus, doxi dis no funt nudda. Tui pentza che a s'atra parti 'e su mundu, doxi oras di aparecchiu, eh, jet lag, quindi... Giai duas dis si ndi andant aici. Giai duas dis si ndi andant, quindi s'annu infatu eh, seus 'ofius torrai a andai, ma eh, deu traballu in scola, quindi potzu viaggiai sceti in s'istadi e seus andaus in s'istadi. Ita giru ai fatu? Tokyo, Kyoto, eh, Nagoya, Nara, Hiroshima e poi totu a susu a Hokkaido. Ah, Hokkaido est un'isula, giustu? Sì, funt totu isulas. Eh certu, su Giapponi puru est totu isulas. Ma ascurta a mei, po nai, a mei su Giapponi non mi zerriat, ddi nau deu. Deu no seu, seu andau parici 'ortas in Asia, poita mi praxit meda su continenti. Su Giapponi, donni 'orta chi movu, mi nant, ma poita no andas a Giapponi? E poi non mi zerriat, ddi nau deu. A tui ite chi t'at zerriau de su Giapponi, ita t'at incuriosiu? Ti nau sa beridadi, no zerriat mancu a mei. Eh. Deu seu andada cun is atrus. Poita is atrus 'oliant andai. E quindi seu andada deu puru, poita comunque est unu logu bellu. A mei mi zerriat prus su su classicu, nareus, is domixeddas, totu cussas cerimonias chi faint, però candu arribas inguni sa cosa chi ti chi ti surprendit de prus est su classicu cun su ultramoderno, poita E cussu, su sa tecnologia, cuntrastu. su cuntrastu est. Tokyo mi ddu potzu immaginai, essi super moderna. Si, funt cincuant'annus a innantis. Eh, su chi nau deu de sa Cina, chi est cincuant'annus a innantis de nosu. Ascurta a mei, ma cumenti s'organizais? S'apogiais a un'agentzia, situs, Lonely Planet, no, cumenti faeis? Totu a solus, totu a solus. Guidas, internet, Ma prenotais prima 'e movi? Totu, ah. Prenotau totu, vabbè, s'aereu chi no ddu prenotas no atzias. Eh, no atzias. Eh, totu is, totu is albergus e poi cancuna cosa speciali tipu abisitas a cancu logu, eh, monumentus, de cussus anca tocat a essi prenotaus sinuncas no ti faint intrai. Eh, certu. E poi improvvisatzione, candu ses innias, su chi ti praxit andas a biri. Là, s'ant giai scritu, Anna de Bugerru 'olit sciri chi est cumenti est stetiu a comunicai in Giapponi, chi est berus chi ingresu non ndi chistionant, deu sciu chi est berus. Eh, deu ddu sciu deu puru, poita ca ti contu una cosa, in totu is citadis mannas eus chistionau cun totus chentza problemas, poi sa segundu 'orta chi seus andaus, cumenti t'apu nau prima, seus atziaus a Hokkaido, chi est s'isula chi est prus in artu, e inguni segundu mei occidentalis ndi iant biu. Ndi bint pagu. Pagus e nudda. Poita ca si castiant po spantu in d'u semafuru u' omini si iat abertu su finestrinu, s'iat saludau e poi is pipius puru ddis iat nau, aberrei su finestrinu e castiai ita ddu at in su semafuru aspetendi po nci passai me is striscias. E innias non si cumprendiant, chi intrasta a u' ristoranti in d'u logu s'ant donau su menù E fut iscritu. Cun su didu, totu aici. Cun su didu a is figuras. E poi cun is didus ti fadiast da custu ndi 'ollu unu, da custu ndi 'ollu dus, da custu ndi 'ollu tres. Eh. Poita no ddu iat, fut iscritu sceti in giaponesu, seu chistionendi de su duamillaesexi, quindi. Chi non ddu at figuras in su menù t'arrangias. Chi non ddu at figuras in su menù papas cosa chi no podis papai. A s'inzetida. E insaras non ci fut mancu cumenti fais immoi cun Google. Applicazioni, translate. No. E zainu in spalla non fait prus a ndi fai, cumenti si siat, calincuna cosa tocat a si dda prenotai, ormai seus manniteddus e totu cantu. Ascurta mei, po su dinai, est una chistioni cussa puru torrat meda e po viaggiai serbit dinai, certu, segundu su chi fais no est baratu, però oi est prus facili meda a viaggiai, chi unu 'olit, mancai ndi fait de mancu de una cosa e si dd'allogat po viaggiai Tui cantu spendis? Andas a logu baratus o non ti ndi importat nudda candu ses viagendi a Napoli? 'Olit nai ca depeus spendi e passientzia opuru circais u' pagheddu di arrisparmiai innoi innias? Circaus u' pogheddu di arrisparmiai in su chi fait, però candu seu viagendi, sigumenti est una de is pagus cosas chi po chi mi praxit a spendi, spendu, spendu su chi 'ollu, candu seu innias chi una cosa dd'ollu fai dda fatzu. Cantu ndi fais o ndi faeis? Tu ses viagendi cun su cumpangiu tuu? Eh, una s'annu. Una s'annu. Una s'annu, po mori de... Eh, beh, deu potzu viagiai sceti in s'istadi e poi ia podi viagiai me is vacantzas de Paschixedda, ma est sempri altissima stagione. Eh, e cussu ti benit a marolla poita tui ses libera cussu tempus. Tui, insoma, m'as nau prima, non m'at tzerriau mai custu Giappone, però candu ddui seu andada mi nci seu agatada beni. Poita t'est praxiu sa genti, su logu, sa cosa 'e papai, ita? Eh, su logu est tropu bellu, est totu ordinau, totu curau, totu pulliu, totu curau, totu sa genti posta beni. Tui arribas a s'aeroportu a Roma e ddu at genti chi arribat di ogna parti, chi sbatint, una da una parti, una da s'atra. Innias funt totus postus beni. Ddu est cussu mega attraversamento pedonale de Shibuya, is striscias pedonalis andant. Shibuya it'est unu bixinau? Sì, e ddu est cussu attraversamento pedonale Totu incrociau, ma sa genti no sbatit, mancai andit da una parti a s'atra. Eh, funt disciplinaus, no funt che a nosu, no. O in sa metropolitana s'aberrint is gennas, da su trenu, is chi ndi depint bessì ndi essint, no spingit nemus, is chi depint intrai dopu intrant. Senza fai carraxu, senza spingi. Ma e sa genti cun su strangiu cumenti funt? Est berus ca funt fridatzus unu pagheddu? Eh, unu pogheddu. Tui ita esperienza nd'as tentu de custu Giapponi? Boh, pagu. Contatus? No, pagu, pagu, pagu. E po sa cosa 'e papai, ramen papau dd'as? Eia. E beh, coment'est? Già dd'assimbillant a su chi si faint papai innoi? No, totu un'atra cosa, totu un'atra E beh, cosa. custu est normali. Grandu classicu. E poi su su stereotipu puru de su sushi. Cioè, chi 'olis papai sushi, andas a unu logu anca faint sushi, no est chi papint sceti sushi. Est cumenti a nai ca benis in Sardegna e papas sceti petza proceddu. Duncas tui mi cunfirmas custa cosa chi deu dda nau sempri, chi su sushi est una parti pitichedda de su papai giapponesu, non est chi siat totu sushi. No. Ndi coint puru, de gei dd'alluint su su forreddu. Certu, deu cosa crua non ndi papu e apu papau dogna cosa. Deu puru non seu macu po custu sushi. Duncas ndi papant, ma no est totu. A mei mi donat s'idea chi siat prus cosa de ramen, noodles, a su mancu de s'esperienza de s'Asia chi tengu deu, foras chi siat Giapponi no ddui seu andau, torru a nai. Però. Apu biu chi funt meda po noodles, prus de sushi, cosa. S'arrosu puru est perdendi unu pagheddu, prima fiat de prus segundu me. Eh, ti ddu ponint in su pratu, in su, in d'u pratixeddu. In pratixeddu, pagu pagu, acumpangiai. Prima fiat sa cosa principali fiat s'arrosu e totu s'atru fiat cundimentu. Immoi est totu cundimentu e pagu pagu arrosu. Cambiau su tempus. Mi unu messageddu de Giulia de Sinnia. Eh, anca is sardus seus in dònnia logu. E ndi ddu at in Giapponi de sardus? Bella eh, domanda. Cancunu ge ddu at essi, ma deu non, non dd'apu... Non ses andada a su no, circulu no. sardu? Ma ge ddu at essi inguni puru. Ge ddu essi cancunu inguni puru. Eh beh, certu ddu est in dònnia logu. Tui ses una chi ti praxit a viaggiai de prus po is logus o po sa genti? Deu po nai, deu seu po sa genti meda. Deu nau chi su logu est aici aici, però sa genti est toga, su viaggiu bessit bellu. E a s'umbressi puru. Ita naras tui? Si, tenis arraxoni, però capu is viaggius chi apu fatu deu, no totus funt stetius viaggius anca apu tentu grandus raportus cun sa genti. Mm. Eh, ti potzu nai... Tropu de pressi, mancai. Tropu de pressi, eh, però in logu prus pitius, tipu in Scozia. Mm. Deu apu biu in Scozia eh, Orkney e Ebridi. Orcadi e Ebridi, totu e duas is isulas. Isulas. Totu is isulas. Ah, tui ses po is isulas meda. Eh, mi praxint. Eh, no, è bellu, è bellu. No, ma ndi connosciu atrus puru ca girant totu a isulas a isulas, nareus. E innias, candu andas a logus aici piticadeddus, no agatas albergus mannus, quindi andas o Airbnb o bed and breakfast, cosa aici, quindi connoscis a su meri 'omu. E in logus aici apu agatau genti toga meda, eh. chi mancai ti domandant de innui ses, e innias candu intendint in Sardegna e insa inghitzant ah. In Scozia custu? Sì. Ma dda connoscint? Poita deu fora de Europa eh, giai nudda. Deu apu crocau in domu de custa femina chi fut super indipendentista. Mm. E quindi candu at intendiu Sardegna est partiu su... Eh, però super indipendentista, ant fatu su referendum, ant votau ca no, e intzandus, ita indipendentista funt. Adesso abarrada issa sceti. Frisco, no ti seu trascurendi, eh, tra pagu arribu a tui puru. Deu 'ollu pregontai pagu pagu a Veronica de s'Africa che mi speddiat cussa puru. Seu già inchietu cun Veronica ca m'est benia gana de andai a Giapponi deu puru, castia. Là, ddu bisi? Bai ddoi ca sicuramente est bellu cumenti at nau Veronica, mancai no ti zerriat, poi candu ddui ses gei gei ti praxit, dai. Cumenti si siat, Africa, Kenya e poi ita m'at nau Zanzibar, duncas Tanzania. Tanzania, eia. Cumenti est stetia custa esperienza africana? Eh, là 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 là, giai su mal d'Africa. Tropu bellu, sa segundu 'orta chi seu torrada apu prantu. Sa segundu, no sa primu 'orta? No sa primu, no sa primu 'orta. Poita? Eh boh, sa primu 'orta nuova scoperta, ah. logu bellu, eh, Zanzibar est tipu paradisu, custa sa spiaggia bianca, mari, acqua limpia, totu cantu. Eh, Turismu però a scoppiu. Sceti, sceti genti bianca. Turismu a fuliadura, de biancus arriccus. E poi però dexi annus dopu seu torrada in Kenya. Eh, ah, dexi annus nc'at passau tra s'unu e s'atru. Tra s'unu e s'atru, eia. Eh, seu torrada in Kenya e... Eh. Emozionante. Eh, ma poita ita t'at pigau cuddu mal d'Africa? Cuddu mal d'Africa. E cumenti ti pigat? Cioè, cumenti t'at pigau a tui, poi ti contu su miu. Eh, ca candu mi ndi seu andada sa primu 'orta, ia a essi torrada a partì sa dì dopu. Eh. Ma t'at pigau a prangi puru? No, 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 a prangi no, però ddui ap'essi torrada luegus. Eh. Ddu potzu ancora, cioè deu ddui depu torrai, e ca immoi incapu est u' pogheddu perigulosu, ma... Su Kenya? Su Kenya puru. E apu ligiu da pagu puru ca, boh, at sucediu calincuna cosa... Una cosa politica sì, pagu sì, stabili, sì, nareus. Sì, sì. A mei su prim'annu chi seu andau, eh, mi dd'at fatu su mal d'Africa, candu ndi seu torrau, crisi de prantu, Ndi fiat torrau sa personi, nareus, però su spiritu fiat ancora innias, poita apu agatau una situatzioni de de comunidadi, de de solidariedadi, chi innoi nci seus perdendi, eh, non si ndi seus acatendi, però custa cosa si nd'est andendi de is comunidadis, fortzis sa comunidadi tua chi seis piticheddus ancora, pagu pagu seis aguantendi, però in is tzitadis mannas, chi poi mannas fait arriri puru, però, po nai, nci dda seus perdendi custu sensu de su bixinau, sa comunidadi, de s'agiudai a pari E deu dd'apu torrada a agatai beni beni, m'at cassau custa mal d'Africa, ah ma bellu bellu propriu, crisi, duncas ndi dd'apu aciapau beni, po custu seu curiosu. Mi una domanda po tui, in cali est sa cosa prus bella chi t'as comporau de arregodu in su viaggiu? Valentina de Nuradda, gratzie Valentina. Eh, arregodu bellu. Custa cannacca chi portas ita est africana? No, custa mi dd'at arregalada una picioca de una 'idda acanta a sa mia. Ah, intzandus giai est sarda. Tèngiu una cannaca africana puru, però comprada in Villaggio Masai. Bisi cussu est un'arregodu bellu. Eh. Comprada da cussus piciocus chi ant. E custus Masais cumenti funt? Togus, longus longus. Longus longus. Mancai siant diventaus u' pogheddu. Turisticus. Eh, sì, sì, sì. Cussus puru. Trappola per turisti, eh, però togus. Acostumant a atiddai meda. Sì. E poi Poita funt sempri sarti a sarti? Est unu baddu chi faint? Sì, una traditzioni cosa insoru. E apu biu i domus, su villageddu anca bivint. Eh. Bellu, bellu, cussu m'iat a praxi. Su Kenya puru immoi pentzu siat turisticu meda, o no? Giai giai cumenti a Zanzibar o prus pagu? No, cumenti a Zanzibar, poita totu sa costa fait mari, poita est Oceanu Indianu, poi aintru ddui funt is parcus. Ah, ma gorillas puru ddu at? No, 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 no. Est prus in basciu. Girafas, no, is gorillas. Gorillas funt Uganda, Ruanda, cussas partis. E su contu de s'Africa est interessanti, est bellu meda, mi speddiat meda a mei puru. Però imoi 'ollu interrogai pagu pagu a Frisco ca seu trascurendiddu e giai m'est ofendiu, berus est? Aundi t'agatas imoi, o Frisco? Immoi seu in Santiago de Compostela. Ah, in Galizia. Sa Galizia est cudda regioni in pitzus de su Portogallu, o no? Eia, a pati cosa sua, no dda no dda castiat nemus. Conca a s'Atlanticu. Conca a s'Atlanticu. Però est sempri Spagna etotu, berus? Eh, dipendit de sa genti chi si ddu preguntas. Eh. Presentadì pagu pagu, deu giai ti connosciu, ma po chini non ti connoscit, de aundi ses, ita ses faendi in Galizia, cantu annus tenis, chi 'olis scoviai? Eh, duncas, deu seu Frisco, eh, seu de Seddori, ma no no bivu in Sardigna giai de diora, Tèngiu trintanoi annus e immoi seu traballendi innoi in Santiago de Compostela in s'universidadi. Ascurta, tui as agatau sa manera de viagiai prus toga e prus bella chi unu si potzat pentzai. Sa prus barata puru, poita tui ses viagendi peri su mundu totu a fortza de bursas de istudiu. Cumenti as fatu a ti pentzai una cosa diaici, chi a mei m'as afascinau. Est sa pròpiu arrespusta chi ddi nau a chi ddis nau a amigus mius, ca viagiai diaici est sa prus manera barata de de viagiai. E nudda, deu de candu apu incumentzau s'universidadi, ca fia in in Casteddu, mi ndi seu acatau ca nci fiant una surra de unu muntoni de documentus, de bursas, de bandus po andai a aterus logus. E aici apu fatu, apu incarrerau chi fia ancora in in Casteddu e seu andau u' annu in in Portugallu, agoa apu fatu ses mesis in in Iran e aici apu sighiu. Agoa apu studiau in Germania, de sa Germania apu fatu Giordania Apu bìviu annus meda in Repubblica Ceca e immoi seu innoi. E bandus tocat a essi stròllicus a scorrovonai custa custa surra de de paperalla, però candu candu ti sceberant est bellu e giras su mundu. Ses macu o Frisco gei ddu scis, no est chi siat una novidadi. Eh, beh. Ma eh, s'Iran, Persia, ddui seu andau, ddui seu andau deu puru, e dda portu in su coru, nau sa beridadi. A tui ita t'at lassau, ita esperienza est stetia cussa? Si seus atobiaus puru in, in Certu, sì signori, eh. Si seus bius in Teheran, pagu romanticu puru, eh? Atobiu in Teheran. Eh, beh. Eus cuncodrau su circulu de sadrus de, de Teheran. Eh, no est durau meda, una pariga 'e dis, però. Eh, però, su interessante est s'idea, poi. Ita mi contas de custa Persia? A mei m'est abarrada in su coru, sa beridadi. S'Iran est bellu meda. Deu puru, a mimmi, boh, parrit ca Apu fatu una surra 'e cosa, girendi, fadendi, ma a nai sa beridadi deu seu puru mesu, candu depu viagiai deu seu puru mesu mandronatzu, 'ollu nai ca a mimmi mi praxit a mi stentai me in d'unu logu. In Iran ddoi seu abarrau ses mesis, ca depia, fia inguni studiendi, e insaras apu connotu genti, a mimmi is logus mi praxint candu candu connosciu a sa genti, fait a chistionai Ingui apu puru studiau sa lingua e u' pagheddeddu gei fadiat a chistionai e mi praxit, mi. Mi, tanti, cioè, nc'est una domanda po tui, o Friscu. Comenti mai at detzidiu de ci passai ses mesis in Iran? Gianluca de Casteddu, gràtzias. Ah. Ita dd'arrespundis a Gianluca? Eh, deu fia giai studiendi de Casteddu architetura, storia de s'architetura, restauru. Ah, custa est sa materia tua, no dd'eus nau, eh. Eh, fiat, eh, immoi est prus cosa de patrimoniu culturali. Eh? Laureau ti ses, fata ci dd'as? Eh, eh, già laureau, eh, immoi. Ses dottori puru, sa facci ge dda portas. No, no, no ancora. Eh, ah, no? Eh, eh. Ancora, seu preparendi po, po sa facci e po totu, eh. S'incarrerat diaici, certu. Immoi depu cumentzai a scri. Eh. Ma t'as imparau su persianu puru, aici est? Eia, eia, dònnia dì teneiaus sa classi. As fatu unu cursu? Eia. Giai de giai de Casteddu fia studiendi architetura, ca est una grandu civilidadi sa Eh beh, eh beh. S'Iran, sa Persia. Castia a biri tui. E in cuss'annu ci fiat u cursu de de lingua persiana Dd'iat aprontau su professori de Casteddu Nicola Melis de s'Universidadi, ddu saludu. Ah, ddu connosciu, ddu saludaus a Nicola, bravu. Fait una surra de cosa interessanti. Eia, eh. E mi seu preparau diaici. Ma scrisi e ligis? Eia, ddu ligiu, beh, immoi non, boh, eh, no fait, già scaresciu totu. Mm. Però eia, a su tempus ddu fadiat, già ddu ligia e ddu, ddu chistionà u pagheddu. Ta bellu, ta cosa bella. Mm. Comenti ti nci ses agatau cun sa genti? Deu, po s'esperientzia mia, beni meda, funt simpaticus e t'arricint beni, però mancai est s'esperientzia mia, tui ita mi contas, ita mi naras? No, no, su propriu, su propriu, su Casteddu est unu de de is mellus logus chi ci seu andau, est tropu bellu, sa genti est, boh, sa sa chi apu sa chi apu connotu deu sempri de setiu bellu, Cumbidant meda, 'oliant chistionai, funt curiosus, ddu scint ca ci funt ci funt diferentzias, ma nc'at cosa meda ca ca mancai a unu ddu cumprendis de cumenti si movit, de cumenti boh de de sa faci, ddis praxit meda a a essi impari e a connosci genti e cultura novas. Seu de acordiu cun tui, apu tentu sa propriu esperientzia giusta giusta, unu populu gentili, simpaticus, cumbidant a tè, a bufai tè, ddis praxit a ciaciarrai, sa cumpangia, totu ti pregontant, ma in Europa ita ndi pentzais de s'Iran, ita nant de nosu, bosatrus cumenti, funt curiosus, 'olint sciri A mei mi funt praxius meda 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 e ddus portu in su coru diaderus. Po mei puru unu de is logus prus bellus chi apu biu in vida mia e in is viaggius mius. Tra is primus postus ci ddu pongu s'Iran, diaderus. E s'Iran est mannu, eh, mannu est mannu puru, certu. Nc'at de cosa, eh. Deu mi dd'arregordu, deu mancu mabi ca de de amigus iranianus ndi tenia giai in in Casteddu E mi dd'iant nau de cumenti tocat a mi bistì, totu su chi iat essi stetiu mellus, naus a... Eh, custa est un'atra chistioni, po nai, a mei, cun sa braba chi portu, mi chistionant in persianu giai de su bolidu, giai de s'aparecchiu. Po is feminas s'esperientzia chi apu connotu deu, u' pagheddu diversa, poita funt obrigadas a portai su velu, e no totus is istrangius funt de acordiu, però ses in domo allena ti depis adatai puru, eh, 'ollu nai. Eh, aspetta che est arribau un'atru messaggiu po Veronica, scusa Friscu. Eh, su prus bellu arregodu de viaggiu, Marcu de Muristeni. Ddu connoscis custu Marcu de Muristeni? Boh. Su s'arregodu prus bellu de viaggiu est guidendi in the Highlands in Scozia, in mesu in cussa strada in mesu a is montis. Eh, bellu, ah no? Bellu. Una cosa, eh, mi ddu potzu immaginai. Eh, cosas curiosas ndi capitat meda viaggendi, a mei mi nd'at capitau de dònnia genia. Ascurta Frisco, una cosa curiosa de sa de sa Persia particolari chi t'at chi t'at t'at inantau, surprendiu, impressionau, ita podit essi? Una cosa chi mi fadiat arrii meda. sempri de de sa genti, est una cosa culturali ca po issus a nai ca no no est no est educau. Po cussu chi viagendi puru, deu andà, boh, andà aici viagendi, pigà su trenu o su postabi e andà a biri atras citadis, no? E no ci fiat internet cumenti fiais narendi 'osatrus a su tempus e insaras depia depia pregontai a sa genti cali fiat cussa pratzita o pregontai o pedì agiudu po calincuna cosa e mi narant sempri ca ei, ca nai ca no est Parit lègiu. E parrit lègiu. E a s'acabada no no fadiat, no fadiat pregontai nudda a nemus, dd'ia imparada custa cosa. Ma nd'apu fatu, castia, de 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 girus tontus, sigumenti ca mi narant sempri ca ei. Mi, una pregunta po tui, po Friscu. Ci funt circulus sardus in Iran? Saludus a Andria Serpi. Saludus Andria, gratzias de su messaggiu. Eh no, sceti su chi eiaus fatu nosu, no, atrus no, non ndi connosciu, poi no. Sceti ca no eus sighiu e nd'est arrutu totu. Eh, certu. Ita, aundi fiasta tui, in Teheran fissu o as girau puru? Eia, sa sa scola, s'universidadi e sa domixedda, eia, fiant totu in Teheran. E in prus tenia amigus, amigas antzis, in sa parti a nord de su monti faci de su Mar Caspiu. Ah, bellu, bellu. E curdus? Connotu nd'as de curdus? Curdus, sceti curdus bivendi in Teheran. Sa parti no de de su Kurdistan no no dd'apu no dd'apu bida, est su incapas s'unicu parti ca no ci seu andau. E su Kurdistan. Aspetta che depu fai is cumplimentus a Veronica de parti de Marco de Guspini. Est unu prexeri a t'ascurtai, meda interessanti. Eh certu ca est interessanti, gei est bellu. Ma est bellu su contu de sa Persia puru de de Friscu. Cantu ddu at fatu? Ses mesis at nau? Eia. Eh, e poi ita at fatu? Giordania puru? Mm, Giordania, sempri. Su islamicus o est capitau diaici? No, no, mi praxint. Ah, ti praxint. Eh. eh, sa facci ge dda portas. Conta de sa Giordania, andi fiasta? Sa, sa Giordania fia, fia in Amman. Amman. Eh, ja, eh, sempri... Conta su contu. U' atru progetu de però cun s'universidadi tedesca ca fia studiendi inguni. Cioè tui andi fiasta in Germania? In Germania, in Germania no, Cottbus, est una una citadi piticheddedda, no dda connoscit nemus. Mai intendia, dda connoscis tui? Ah, tui dda connoscis? Ma ddi ses andada? No, no. Ah, deu no dda connosciu custa Incapas de s'unica chi dda connoscit, eh. Cali? No, seu narendi ca, mega 'e nai ca fortzis Veronica est s'unica chi dda connoscit. T'apu nau ca est sempri viaggendi Veronica. No, candu passau apu fatu unu tour in Germania, quindi m'at essi bessiu in sa cartina, dd'apu ai biu, boh, in s'autostrada. Però est una biddixedda pitichedda, no est chi siat connota. No, mi dd'arregodu, Cottbus. Cottbus. Bah, bah. Ei, no, gei mi, gei mi fidu. Però, ma tui fiasta in custa bidda o no ddui ses andau mai? In, in Cottbus, ei, ei. Ah, fiasta ingunis. E de ingunis at pigau una bursa po sa Giordania de s'Universidadi tedesca. Eia. Pensa tui. Eh, cantu ddu at fatu? Atrus ses mesis. Atrus sesi. Aspetta ca nc'est una domanda de Angiulu de Seligas. Saludi tengas Angiulu, po Friscu. Scinti de sa Sardigna in Iran? Eh eh. Dda connoscint o Friscu? Cancunu, cancunu chi ddis importat meda de mancai de sa parti mediterraneu e nd'apu connotu, atrus chi mancai studiant, poita ca deu apu connotu comuncas studiendi in s'universidadi de de Teheran apu connotu studiantis meda, genti puru pebia, però su prus fiant studiantis Mancai studiant puru cosa politica, studiant Gramsci e sa Sardigna. Strangiu cumenti a tui etotu. Cumenti? Fiant strangius che a tui etotu. No, no, fiant, no, no, fiant iranianus. Ah, iranianus, sì. Abetta pagu pagu un'atra domanda po Veronica. Eh. In Giappone, in Africa, sa genti scit sa de scit de sa Sardigna? Dda connoscint? Pagu e totu. Eh, no, non dda connoscint Italia e basta. Eh, giai tropu puru. E su tenori de Tokyo ddu connoscint e dd'olit sciri Angelo de Sèliga. No ddu sciu poita ca deu apu scrobetu ca in Tokyo ddu est su tenori dopu chi seu andada in Giappone. Ah, eh, giai una pariga 'e annus dopu, quindi. S'agatat custu tenori de giapponesus chi strocint unu pagheddu su tenori sardu, funt bravixeddus puru, a bortas no scint mancu ita chi funt narendi, però 'olit nai ca funt apassionaus, funt interessaus, est una cosa bella, bolint incoragius, cumenti nosu sonaus reggae o musica irlandesa chi no est sa nosta, cussus puru si dda gherrant, ci provant, ci provant. Torreus unu pagheddu a su contu de sa Giordania, sigumenti deu no seu andau mai in Giordania, iem'a bolli andai. Narami, cumenti ti ci ses agatau cun sa genti, cun su logu? Sa genti, bellu a su propriu. Immoi no fait a nai cosa lègia ca mancai funt ascutendumì amigus de sa Giordania puru e de Cussu puru, cussu puru. Nau, eh, certu, si Circa di essi politically correct, de chi no m'arrestant a mei innoi, eh. Eh, però sa Giordania est prus traballosa a dda girai, ddu scis? Ah, no dd'ia messi nau una cosa aici. Casta chi ci pentzas, s'Iran ci funt fait andai a trenu, a postabi, fait a si movi. Deu apu pigau puru u' aparecchiu de una citadi a s'atra in Iran e costat pagu meda. In in Giordania no est diaici, in Giordania tocat a si frimai me in sa me in sa parada, me in sa frimada de de su postabi, po nai, e e a si stentai inguni, fintzas a candu no arribat, e mancai no arribat, eh. No nc'at genti... E fintzas a candu no est prenu no movit nimancu. Eia, est diaici, diaici, deu apu fatu diaici. Seu andau, depia andai a visitai a Petra, no? Sa eh beh. citadi bella, totu... Totu, eia, eia. Sgavada in sa pedra e totu cantu. Arribau inguni, incapas fiant, no ddu sciu, noi oras, e fintzas a i dexi inguni abetendi, ca no arribant, no arribàt atra genti, e insaras s'autista narat ca chi no ci fiat sa genti, Cussu no Mellus a si ndi torrai a domu e pateiaus sa dì a pustis. Sì, signori, fait aici. Fait aici. Ma fortzis ca sa Giordania est prus turistica puru, funt prus su, prus... Mm, eh. O no, ita naras tui? Eia. Eh. No, eh, sa Giordania est bella sempri po sa genti, poita ca Est unu istadu, ma sa mitadi de sa genti est comuncas de de familla palestinesa. Eia eia, poita ant arriciu una surra de de profugus. E nc'at genti de dogna arratza, ci funt giordanus arabus, palestinesus, nc'at fintzas minorias meda, ci funt circassus, Circassus funt de ua s'origini est de su Caucasu. Si signori. E armenus. Ah. E in prus is arabus puru ci ndi funt musulmanus, ci ndi funt arabus. Eh, mancai sunnitas, sciitas. S'agatat arabus cristianus puru, eh, deu nd'apu connotu in Terra Santa. Ci funt fintzas ua pariga de Ua citadi e ua pariga de biddixeddas chi funt a majoria cristiana. Si signori, si signori. Comente est, barata sa Giordania cunfromma a sa Persia o prus cara, ita naras? Chi movis de su centru est barata. E beh, certu. No, est su chi est su chi as nau tui, sa Giordania de turismu ndi bivit de prus. De diora puru sa Giordania. De diora, de diora. Ma tui cumenti scioberas? Cunfromma a sa disponibilidadi de sa bursa de istudiu o ti circas su logu poita 'olis andai a cussu logu prima 'e totu? S'incarreru sceti su chi ci fiat, sa disponibilidadi de is bursas. Immoi seu u' pagheddeddu prus matucu e fait a a sceberai mellus su chi 'ollu, ma immoi mi 'ollu mi 'ollu stentai de prus in d'unu logu, immoi seu traballendi innoi in Santiago de Compostela e chi depu viaggiai viaggiu po is ferias e bastat. Ita ses faendi? Ses preparendi sa tesi, aici as nau? Eh. Seu Argumentu si podit scoviai, si podit sciri? Eia, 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 tanti E tocat, dai, scoviasiddu. Già non mi ddu copiant. No, ti ndi ddu furu, deu apu giai fatu totu. Est su segundu annu de de custu traballu de Ndi ai custa tesi? Eia, giai fatu, u' annu dd'apu giai fatu. Ah, e intzandus est argumentu mannu. E ita benit a essi? Est unu progetu europeu, deu seu traballendi cun custa, est ua turri de s'edadi romana in d'una atra citadi, in ddi nant A Coruña. A Coruña. E tenint ua surra de contus antigus e deu depu depu cumprendi chi custus contus esistint ancora e cumenti cumenti ddus contant is comunidadis localis chi bivint in custa citadi. Est unu traballu una... bellu meda, meda de... depu chistionai meda cun sa genti. Ma è, è di archeologia, no? Una tesi di archeologia? Est, est de patrimoniu, de patrimoniu immateriali, cosa de contu e de de sa cultura de de sa genti. Custa turri oi est unu centru Unesco e deu traballu paris cun cun su centru Unesco e cun d'unu museu de storia de de sa citadi de A Coruña e s'universidadi de Santiago de Compostela, ua surra 'e genti. Pitica sa crica, ma ita lingua ses scriendidda custa custa tesi? Sa tesi est in ingresu. Ah, in English. Ah. Però, Però? a chistionai est spagnolu, castillianu e galegu, galitzianu. E su galitzianu ddu chistionas? Ammesturu totu. No. Ita, ita totu ammisturas? Spagnolu, eh, portughesu, italianu, eh, sardu, galitzianu. Totu minestroni bellu. Totu ammesturau, eia eia, no no tengiu prus logu me in conca e tocat a ammesturai totu imui. Eh, tocat a fai diaici, ma su portoghesu dd'as imparau poita ddui ses stetiu inguni puru? Eia. Sempri po una bursa de istudiu. Eia, sempri cussu. Cantu ddu at fatu in Portogallu? Andi fiast prima de totu? Un annu? Eh, a tipu Erasmus intzandus. Cali citadi fiast? Fia in una citadi piticheddedda acanta de Coimbra, Tomar. Ah, eh, dda connosciu, poita deu apu fatu s'Erasmus in Coimbra. Ah, eh? Beh, e duncas dda connosciu e falu portughesu. Eh. Deu puru, pagu pagu, m'est scaresciu ormai, seu bint'annus. Tambeni. Eh, e tui, tu su propriu. Ascurta, gei s'assimbillant su galitzianu cun su su portoghesu, antzis, is galitzianus nant chi siat su babbu de su portoghesu su galitzianu, aici est. Ellus, aici est, ehi. Eia, su su galitzianu est portughesu scritu a manera spagnola Spagnola. e cun boh, cun fueddus de de su spagnolu, ma normali, no? Eh beh, cussu, immoi cumenti funt aintru de su stadu spanniolu, a marolla calincunu fueddu e prus de unu puru. Ma tui movis a solu o acumpangiau? Cumenti fais? S'incarreru a solu. Immoi acumpangiau cun sa cumpangia cosa mia. Ah, ses sposu puru? Ma de andi est? No, issa est sadra. Ah, eh. E seis isposus? Ma si seis connotus in viaggiu o aundi? No, si seus connotus s'unicu Pagu pagu gossip, teni passienzia. S'unicu periodu chi fiaus totu e duus in Casteddu. E issa ita est fendi? S'Iran e issa torrendi de sa Cina. Ah, cussa puru ddi praxit a movi, a furriotai peri su mundu. Ah, ah, ah. Po custu si nci seis agatau beni. Issa ita est fendi? Ita fait? Issa traballat me in d'u'àtera universidadi in Berlinu. Ah, e cumenti feis a si biri? Giulia. Saludi tengas, Giulia. Cumenti feis a si biri? E immoi viaggendi. E immoi viaggendi, a marolla. A Berlinu e issa benit a m'agatai innoi. A tui ti praxit sa propriu pregonta chi apu fatu a Veronica, ses prus unu viaggiadori de logus o de genti? Deu de genti. Tui? De genti deu puru. Deu puru. Ita ti praxit a chistionai, a connosci o ita? Ita castias? Totu. Mi praxit fintzas a a connosci is atrus, immoi custa est sa resposta filosofica, però a connosci is atrus 'olit nai puru a connosci mellus su chi seu deu, chini seu deu. Eia. Cosas chi mi praxint, cumenti arrennesciu a a chistionai cun atra genti e mi praxit mi praxit puru a no scì is atras linguas, poita ca depu chistionai prus pagu e mi e tocat a mi fai a cumprendi mellus. Bellu, bellu, interessanti, interessanti. Ascurta mei, tui as girau in Europa, fora de Europa puru, ita naras, custu mundu est sempri assimbillendisì a pari de prus o abarrant ancora diferentzias tra Europa, fora de Europa, cumenti dda bis tui custa chistioni? Ma. Ma. Nc'at cosa chi s'assimbillat me in dogna logu, poita ca sa genti est propriu est propriu sa propriu cosa chi bieus in internet dda dda castiant in atrus logu. In dogna logu. Però mancu mali diferentzias nci nd'at ancora. Sa genti chi ddis praxit a papai una cosa Eh. Sighit papendi cussa cosa e e aici po totus sa cultura. S'Europa aundi totu ses andau, cali logu t'est praxiu de prus? Tra Germania, Repubblica Ceca, Portugallu, Spagna, Galizia. Deu deu depu nai Portugallu. Portugallu. Eh, po mei est su logu chi est cumentzau est cumentzau totu, apu incarrerau inguni. Ita t'est praxiu? Inguni puru sa genti, su logu. Mi praxit, castia, sa genti, ma pentzu chi de su Portugallu sa sa cosa chi mi praxit de prus est sa lingua. Bella. Tenint giai cussu cussus sonus cun su nasu chi E a tui est mellus de Sendi ca ses seddoresu de Seddori ti torrant. A Veronica puru però, beru? Su portoghesu ddu chistionat però? No, eh, lastima. No. Fiat bellu a ddu imparai. Ddu chistionas giai, mancu ddu scis. E cussu est, cussu. Oh, podit essi. A mei puru mi praxit meda su Portogallu, su logu in Europa chi mi praxit de prus, chi depu nai, primu postu Portogallu, sa beridadi. At essi ca ddu apu fatu s'Erasmus, però Mi praxit meda, mi praxit meda. E de sa Cechia, Repubblica Ceca, ita mi naras? Birra bona, faint? Eh, birra bona, eia. Birra est, no, diaderus, inguni est. E certu, no, no est faula, no. Propriu a grandu, grandu traditzioni, sì, costumanza insoru. Cumenti ti nci ses agatau? Beni, prus traballosu po sa lingua. Eh. Sa lingua est Lingua slava, berus? Lingua slava. Cumenti as fatu a imparai? O non ci dd'as fata? No dd'apu imparada, apu ah. apu imparau boh, sa, sa primu cosa sceti a nai, boh, andai in d'unu ristoranti, Po papai. Saludi, adiosu, custas cosas, eia. Sa primu cosa chi imparas. Eh, fia giai, fia giai bivendi cun sa, sa cumpangia cosa mia, ma sa dì chi apu Apu cumprendiu ca no depeiaus prus bivi inguni, giai acabada, acabau totu su studiu de su cecu, acabau inguni. E sa genti cument'est? Deu no no ddui seu andau, Praga, ndi chistionant beni totus, pentzu chi siat bella, però no ddui seu andau, ita naras tui? Praga est bella meda, però est turistica, sempri de prus. Praga est una citadi ma no est manna diaici meda, eh, est piticheddedda, mi parrit chi siat unu millioni de de genti bivendi. E beh, giai cantu est sa Sardigna, no est chi siat pitichedda pitichedda no. Però nc'at naturalesa bella meda in Repubblica Ceca. Ita, padentis o ita? Eh, padentis, montis, eia. Ah, bellu, bellu. Frumis, acqua meda tenint. Deu fia sempri spantau, andeiaus a giru e sempri cun custu totu frumis e padentis, sempri pentzendi sempri castia totu s'acqua chi tenint. Eh, biau de cussu. E sa cosa 'e papai cumenti est? Sa cosa 'e papai est bella, mancai no no siat lèbia meda meda. Ita papant, cosa bella? Petza 'e procu. Meda. No, e sa cosa toga meda est chi chi andas me in d'una biddixedda, podit essi chi tenint puru sa sa produtzioni de birra fata de issus de su logu. Custu est bellu, bellu meda. Bellu meda, tenint una bella traditzioni. Ascurta. Is contus funt bellus, caru Friscu, ma su tempus si bolat puru, eh. Ita depis fai imoi, cumenti acabas in Santiago, ita ita fais, ti ddu istentas, torras a movi, ita est s'idea? No, immoi mi stentu in in Santiago ancora po una pariga 'e annus po su traballu. Ah, una pariga 'e annus. Intzandus ita fais cun sa sposa, abarrais andendi e torrendi? Eia, totu aici, anda e torra. Bellu, bellu aici. Però traballendi cun s'universidadi fait a traballai puru de de atesu, mi, no depu essi sempri innoi, cussu sa cosa. Gratzias Frisco, ti depu saludai ca s'ammancat unu minuteddu, immoi depu saludai a Veronica puru, ddi depu nai cali viaggiu depis fai ocannu, aundi depis andai? No ddu sciu ancora, teneus arresciu s'Islanda da su duamilla e binti. Islanda sciu ca est cara. Eh, ddu sciu. Nant aici. Eh, ddu sciu. E poi in su mesi 'e austu, in su mesi 'e lugliu at essi cara, ma De prus puru, poita est altissima stagione. Vabbè, ocannu apu a fai aici, nci 'etu una pariga billetus a su botu e poi... Ah, fais estrazioni? Ocannu 'ollu fai estrazioni. Ah, ma, ma, bellu, bellu, mi fait prexeri. Poi si dd'as a fai sciri. Certu. Aundi depis andai, mancai torras un'atra puntada e si contat totu su contu de su viaggiu chi at fatu. Si mandu una cartullina. Una cartullina, sissignori. Duncas, si 'ongu dus apuntamentus po custu acabu de cida chi m'ant sinnalau po s'otu, po sabudu, in Nughedu, in Cabesusu, in Logudoro, de magasinu in magasinu. Est a bufai, eh, binu, spàssiu, mùsica e cosa diaici. E s'otu de friaxu aici etotu in Ulìana, invasioni barbariche, màscaras traditzionalis, seus in tempus de carrasegare, binu bonu, mùsica. Custu est de is tres, e tocat a movi a pustiprangiu a andai chitzi. Ti praxit a ti bistiri a tui po carrasegare? No ti bistis? No ti ndi importat nudda. Si depu saludai ca su tempus est spaciau, si bieus sa cida chi intrat, sempri sa giobia, sempri a is ses, sempri in su canali setantanoi, sempri in Facebook, sempri in YouTube, sempri Eia TV RTS, depeus chistionai de traballus chi contant su mundu de oi, youtuber, influencer, giornalista, tui influencer ses? No no. Influenzada? Nimancu. Mellus aici. Si torraus a biri giobia chi 'enit. Gratzias a Frisco, a si biri, spassiadì, gratzias a Veronica, gratzias a totus, a si biri sa cida chi intrat. Ciao ciao, a si biri. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duamilla e binticuatru duamilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duamilla e dexiotu.